Azul fell-awen, azul i wigad aɣ-d-isellen. Ass-agi, bɣiɣ ad d-awiɣ yiwet n temsalt ɣef wayen imu neqqar la symbolique. Aṭas ur yessinen ara tamsalt-agi, neɣ aṭas i tt-iḥeqren, neɣ aṭas daɣen i tt-yugin, mi ilaq ad d-nessefhem d acu-tt. La symbolique d ayen i yettwali lɛebd neɣ twacult neɣ agdud comme un exemple. Comme un exemple à atteindre. D ayen amek i ilaq ad nili, s anda i ilaq ad naweḍ, amek i ilaq ad nidir, amek i ilaq ad nečč, amek i ilaq ad nṣeḥḥi, amek i ilaq ad nessijhed iman-nneɣ, amek i ilaq ad nelḥu deg ugdud, amek i ilaq ad nili d wiyaḍ. C'est ça le symbole. Igduden neɣ imdanen ur yesɛan ara des symboles sur lesquels ils vont se référer, ad bɣun ad awḍen am nutni, d imdanen d igduden i ileḥḥun ɣer nnger. Axaṭer amdan iḥwaǧ ad yesɛu tamuɣli ɣer yiwen i t-yifen, neɣ ɣer yiwen i yessawḍen ɣer yiwen umekkan anda yerréussi, yessaweḍ yesɛa iṣurdiyen, yebna, yesɛa, yexdem tawacult, yeɣra, yefhem. Annect-agi-nni ibeddu-d seg mi ara d-yekker uqcic d amecṭuḥ. Mi ara d-yekker, ad yesɛu déjà tamuɣli-ines ɣer imawlan-is, ɣef wayen i t-id-iḍewren. Yakk ayen akken i t-id-iḍewren, aqcic amecṭuḥ yettɛawad-it, u ad iseyyi ad t-iɛawed. Ɣef annect-agi, axaṭer arrac aṭas i ttnalen, axaṭer bɣan ad xedmen ayen i d nxeddem, bɣan ad awḍen s anda i d newweḍ, bɣan ad lḥun akken i d nleḥḥu, bɣan ad hedren akken i d nhedder, bɣan ad ɣennin akken i d nettɣenni, bɣan ad cnun akken i d ncennu. Donc, ɣef annect-agi, aqcic ad tafeḍ des fois, la majorité des cas, neɣ taqcict mi ara d-kkren, c'est l'image de son entourage. Rarement ad tafeḍ anda il critique, mais c'est l'image de son entourage. C'est tout à fait naturel. Ilaq amdan ad yesɛu un exemple à atteindre. Ɣef annect-agi, mi ara d-nehder ɣef yegduden, ilaq ad sɛun des symboles. Daɣen, mi ara d-nini des symboles, mačči meɛna-ines ad nili la copie du symbole. Xaṭer ma nebɣa ad nili d la copie du symbole, ça veut dire ur nettaẓ ara ar zdat. Le symbole, mačči ayen yeɛnan akk tamsalt n wemdan-nni. Le symbole n wemdan i yettmettilen agdud, d lḥaǧa-nni n wayeg il a réussi deg-s. Ad d-nini wihenna yeqfez di leqraya, nebɣa ad nili am netta. Wihenna yeqfez di le sport, nebɣa ad nili am netta. Wihenna yeḥrec di tmedyazt, nebɣa ad nili am netta. Yal amdan yesɛa amḍiq anda i ifaz deg-s. Ɣef annect-agi agdud ilaq ad yesɛu des symboles di myal tama, di le sport, di leḥdaqa, di tmedyazt, di ccna, di lektiba, neɣ tira, di lxedma. Umbeɛd, les symboles-agi mi ara d-mlalen, ils vont constituer un socle. Qqaren-as le socle culturel. Wigad-agi, ils vont représenter la culture n wegdud-nni, amek i ilaq ad ilin di myal tama, di myal lǧiha. U mi ara tefkeḍ l'image n wigad-nni i dderya i d-yettenkaren, ad sɛun lebɣi ad awḍen am nutni. Acu kan, tella yiwet temsalt tewɛer mliḥ. Tamsalt-agi d tamsalt imu neqqar l'appartenance, s anda i d nettekki. Axaṭer lukan ad twaliḍ aqcic neɣ ad nwali aqcic amecṭuḥ mi ara d-yekker, l'appartenance-ines yettwali-tt ɣer wigad i t-iqerrben. Imawlan-is, imdukal-is, ccixet-is, ccix-is, yettwali yebɣa ad yili am nutni. Mais ur ibeqqu ara ad yili am win i yellan d aberrani, axaṭer ur t-yessin ara, ur t-yefhim ara, ur t-iɛac ara. Donc toujours, bnadem ibeqqu ad yili am wigad-nni i yellan am netta, neɣ wigad-nni i s-d-iḍewren, c'est tout à fait naturel di la sociologie. Ula d igduden, c'est la même chose. Ça veut dire, mi ara d-yekker uqcic, mi ara iwali un symbole, ibeqqu beaucoup plus ad yili ɣef winna i d-yekkren di le monde-ines, ɣef win i d-yekkren di la société-ines. Donc, ilaq ad yili le sentiment d'appartenance, le symbole-nni, ilaq ad yili lié à l'être humain. Ça veut dire, le symbole, ilaq ad yili lié à sa réalité, lié à son monde, lié à sa pensée. Iwakken ad yizmir ad t-iwali comme un symbole. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ayɣer bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef temsalt-agi? Axaṭer Leqbayel, mi ara walin aqbayli, neɣ mmi-s n uqbayli, neɣ mmi-s n mmi-s n uqbayli, iban-d mucaɛ di ddunit, au lieu ad ten-ad-approprier, puisqu'il fait partie de notre histoire, ittekka di ttarix-nneɣ, ittekka deg umezruy-nneɣ, nekkni acu nxeddem? Nessebɛad-it, neqqar wihin ur yettekka ara ɣur-neɣ, ur iɣ-d-yudir ara, ur ihedder ara fell-aneɣ, ilaq ad t-nḍeqqer, ur yettekka ara ɣur-neɣ. C'est comme si ad t-nessuffeɣ si ttufiq. Ccɣel-agi-ni ilaq ad nɛawed tamuɣli fell-as mliḥ, mliḥ. Xaṭer ass-a n wussan, hedreɣ-d ɣef temsalt-agi, d annect-agi i d-yewwin ad xedmeɣ tavidyut-agi, d tamsalt n Kylian Mbappé. Kylian Mbappé d amyurar ameqqran, mucaɛen di ddunit, yetturar di terbaɛt n Fransa. Yemma-s d taqbaylit n temnaḍt n Bgayet. Aṭas i k-yennan ala, wagi d aṛumi, mačči d le symbole-nneɣ. Nekkini, je le vois pas comme ça. Axaṭer je vois, neɣ ma walaɣ Kylian Mbappé, ttwaliɣ amezruy n uqbayli. Aqbayli i yeǧǧan tamurt-is, aqbayli i yeǧǧan akal-is, i wakken yessaram ad yaweḍ anda wwḍent leǧnas, yessaram ad iɛic xir amek i yella. C'est l'histoire du Kabyle migrant. Yettṣeyyi anda ara yaf iman-is, anda ara yafk amḍiq i yelhan i warraw-is. Donc je pense que Kylian Mbappé, am Zinedine Zidane, am Benzema, am Edith Piaf, am aṭas n wiyaḍ nniḍen imucaɛen di ddunit, am Isabelle Adjani aussi, ils font partie de l'histoire kabyle. D amezruy-nneɣ nekkni. Ɣef annect-agi, wakken nefhem tamsalt-agi, yelha lukan ad nuɣal ɣer tektabt d-yekteb Mulud Ferɛun, anda i s-isemma La terre et le sang. Isefhem-d tamsalt-agi n uqbayli i ileḥḥun, yettruḥu i wakken anda yezmer ad yidir. Acu kan, idammen-is cudden s akal-is. Ass-agi, Kylian Mbappé fait partie de l'histoire de la Kabylie et c'est une résultante de l'histoire de la Kabylie. Donc, ça reste un symbole kabyle. Ilaq lɛibad-agi ad ten-id-napproprier, ad nqerreb ɣur-sen, ad sen-nehder, ad aɣ-d-hedren, ad ten-neɛqel, ad ɣ-d-ɛeqlen, i wakken ad nemyeɛqal. Ɣef annect-agi ihi, tamsalt n la symbolique, ukud tamsalt n l'appartenance, ukud tamsalt n la référence, d timsal i ilaq ad nɛawed tamuɣli fell-asent, i ilaq ad tent-nwali s wudem unṣib, i wakken ur nɣelleḍ ara di leḥsab-nneɣ, i wakken ad nidir, wa naẓ ɣer zdat, wa d-nefk des bons symboles i ugdud-nneɣ, i warraw-nneɣ, i wakken ad aẓen ɣer zdat. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. J'espère que tfehmem-d le message-agi, xas akken ur bɣiɣ ara ad sṭuqteɣ aṭas awal, mais le message-agi est très, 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 très important. Ssarameɣ tfehmem-t-id, ssarameɣ tɛeqlem-t-id. Tanemmirt-nwen. À la prochaine. Tanemmirt.